Majuli lutad kané tatné takam Mising réngamém kumpasugéla ngo gejik gerono lutadko lubipé émna médung. Dhakuakhana Mongkelok Rikong Obonori bangké takam Mising mimé kébangké onan longé. Onan longé manggom Balen longé Mourka Oengia dolu lottalo. 10 January longkído aikangkanpé ír pongkírpé bulu bojerungko ager talungém lalígla Mour agerém gerka émna ngolu kindung. Dé longkído Rikong Obonori bangké Mising réngam tuyarnam légang oko oko agerém gerkaji kai ngolu appíngé. Video sim skip mapé ajjouko kalígo polai. Committee lo appíng mimang mogo bono hoto akka koto gala beso ager so hojug pegam nanu nukolo bono palukku. Odok logote ngolu ancholic committee appíng gala so ager so hojug peka. Gerpongar penam ager tarung dé ngoluké বৃক্ষৰোপণ কাৰ্যসূচী. এইটো আমাৰ দিলা। Sé mimak sém molen namai émna, 1990 sondo, Gogamukh to takam Mising porin, takam Mising mimé kébangké onané longé milet gelam. Boroinya dolu sok, Kristi Bhavan sok, takam Mising mimé kébangké onané longé sopé gíné takam réngamém ngo kumpasugéla. Ngoluk Dhakuakhana Jila Committee lokké, Central Committee lokké, bangké bangké lokké, batak batak lokké gíné takam réngamém kumpasugéla. Ngolu silo télé ngolu Netom Tomsar tok bikoye apir pirniko ngolu bipon namadung. Odo ngolu lungul luyar ko kamulo aiko mobur mangkom nango mo insulang kam nango réngam lopé kumpa pukodung. Ngolukké 1990 sondombo Gogamukh lottalo ngoluk takam Mising mimé kébangké, mimé kébangko lagi dagang na ngoluk gotonka. Odokké bo suropé ngolu takam Mising mimé kébangé 37 tomko ikabo, 37 bosorko ikabo mane. Émpila odok okkaidém ngolu silo télé Netom Tomsar dém ngolu bipon namadung andeng opé. Ngolukké télé, ngolukké géné gainko télé généko lata, télé ngolukké gejik geroné géné ngoluk sé mopusém bujaida. Odokké télé, líné géné, líné godung télé Donyi, télé Donyi té ngolukké aho. Odokké télé ngolukké Machik Soni godung, édé Machik Soni dé ngolu Adi tokké toglen dak dong ngolu, yapu mopu sula tolokké gílen na ngolu édém atiar hisappé, ostro hisappé ngolu télém latak, odokké ngolu télé, odokké dé leke gamik kodung édé ngolu, Mising lok kristi sanskriti ngolu, galot bomlot Mising ké gasor édém ngolu latak, odokké ngoluk télé létom tok bikoi dé éddobo. Gela mépodubo. প্ৰতিষ্ঠা লাভ কৰিছিলে। কিন্তু Takam Mising Kébang Porin Kébang sé mimak sé molamaye, Mising Mimak Kébang sé mimak sé molamaye, Mising Bané Kébang sé mimak sé molamaye, Mising Agom Kébang sé mimak sé. Sokolo ngolu iterem permaye, sé mimak sém bogoso, ngoluk sé onggram araso sékai sé mupé sipénampé imílosin.